Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po. Yung kakatamo pong magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Pusananing ke kang krus, tuki ka na kuwarapat alimu. King lagyo na ning ipampo ning anakampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antimorin. Inumpisan tayo napon ining Semana Santa at susundo tamong panyawad kapatawaran king Diyos ing kakatamong kasalanan. Ginooy ka ing kiskusanang pabanglo Betis Maria, anting pamagsadya king pamanatbos mo kay kami. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginooy king patupad king katuliran king yato, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo kapamilatan mo, mipapabal ing sala karing bansa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katasa na king biya lang hangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kapamilataning pamaylasan at kamatayan ning kekang anak, pasiknangan mo kesana at kambilan king kekaming kainan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ama bibye at magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman kingalangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Nga nang sasabi ng Ginoo, oy ni ing kakong talasuyong kakong pasiknangan. Ya ing kakong pinili at binakong matula. Kitmuan ke king kakong upaya at king balang bansa idalana ing hustisya. Eya kukulisak o itasman ing siwala na o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbalatimbo ene paklyan, at ingundap-undap pasulo, ene patdan. Karing sabla, ibiena ing hustisya. Eya milako kapanayan, o minalug, at itatag na ing hustisya king yato. Ing turuna, panayan daring bansang at yuking marayo. Lelangan nala ning Diyos, ding banwat layon ledlad na. Inubo ning yato, at ding sablang bage, karin mabibye. Dinina na lang biye, at pangisnawa, ring sablang tao. At ngeni, ingginong Diyos, sasabihan aking talasuyo na, ako ing Ginoo, ing minaos at mimyew paya keka, ban kekang pagsikapan king yato
matupad ding hustisya. Kapamilatan mo, gawa kong kasunduan, karing sablang tao. King kapamilatan mo, karing bansa, sala, ibiyeko. Ding matadaring bulag, keka lang ibuklat, at ibulos ding atyo pakaluklok, karing sukulan, amaralumdum. Ingamano ning Ginoo. At kin Diyos. Inginu, yaing kakong sulu at kaligtasan. Inginu, yaing kakong sulo at kaligtasan. Inginu, yaing kakong sulu at kaligtasan. Nino ing kakong pitakutan. King panganib, Inginu, ingatan nako. Nino ing pitakutan ko. Inginu, yaing kakong sulo at kaligtasan. Neng lalapitan danako, banpaten, ding emaya patao. Deting kakong kalaban at kapag kamwa, ilaring mismong mitakid at mibulang. Inginu, yaing kakong sulo at kaligtasan. Kubkubanda ko man ding dakal akawal, eko mo rin mitakutan. Sagu para kako ring kalaban, in Diyos pamurin ing kakong panaligan. Inginu, yaing kakong sulo at kaligtasan. Iti yaing paniwalan ko, takman ko ing kayapan ning Ginoo, keting kasalukuyan a panahon. Manalig ka king Ginoo, emo painan ing lob mo, at eka tatakot. Wa manalig ka king Ginoo. Inginu, yaing kakong sulo at kaligtasan. Kaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ingino manatili kay kayo. At kaya ka antimorin. Pamamasa king maya pabalita pagkang San Juan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Ana mayaldo bayo ing piyesta ning pamaglagpus. Mintay Jesus king Betanya ing balan ng Lazaro ay pepasublihan ng mebye. Pigsadyaring apunan ka rin. Sinaupiang migsilbi i Marta at metong yay Lazaro
karing kasulo ng Jesus king lameso. I Maria naman, kinang wayang kapit ng litrong mal apabanglong purong nardo, kiskusane bitis i Jesus, at pinulis na ladeti king buwak na. Sinalingalngal ing banglu king kabilugan na bale, dapot i Judas Iscariote ing metong karing alagad na ing magtaksil kayo, sinabi na, obat ere pisaling at lungdalan asalaping pilak iting pabanglu, at mi pamyela saring abli karing pakakalulu. Sinabi na iti uling atinyang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanakoya, yo ing tesorero ra, at kukupit siya karing salaping ingatana. Dapat nga ng Jesus, eye pakyalaman, paborenyong dapta na iti para kingaldona ning kanakong pangakutkot. Kaya beyula kabang panawon ding pakakalulu, dapat kabang panawon ing kaya beyo ko. Abalitan da ring dakalahudyo king atyu Betanya i Jesus, inyamin tala ka rin. Emu king uli na, nuneban akit dyan naman Lazaro, apay pasubya ng mebye. Binalak daring pamuntok ding pari king papaterya naman Lazaro, uling king uli na, dakala ring hudyong kakawani karela, at maniwala kang Jesus. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Ding two main characters keng kekatamong gospel ngeni, siyempre, subali kang Jesus, ding kayang alagad, Lazaro, at ing kapatad ng Marta, yapining metong napang kapatad, Maria, ampo ni Judas. Keng kekatang biye, keng kekatang pangataw, atin mong ating Maria, atin mong ating Judas. There will always be a Mary in us, but there will always be also a Judas in us. Balo tayo po yung buri ng sabyan nini. Neng kay Maria tamo, mapakumbaba, bisa tamong sumuyo kang Jesus, maralas tamo balo nung makanano. Atin mo namang Judas kay katamo, potang may kakasala tamo, potang den kay katang gagawan, ela tapat, kalupa namong Judas, kunwari, atin niyang masabal ka ring pakakalulu, pero sa sabyanan ng gospel, uling atin niyang masabal, nun uling mapanakoya, maburiya ka ring kwalta, kay tamo man po mananabuta mo kaniting kasalanan ay ni. Pero dapat, mas mayakit siya itang Maria kaya katamo. Mas mayakit itang kapakumbaban, pamanyuyu, at lugod kingapong Ginoo. Talakadam para king lagyu, para king panalangin ding malda, ing kekatang pakibat, ganakan mo kami, Ginoo, king kekang kayarian. Ganakan mo kami, Ginoo, king kekang kayarian. Menalangin ka, King Getsemani, at mipawas daya, para karing Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami, Ginoo, king kekang kayarian. Deka panda ka, anting metong kriminal, para karing alang kasalanan, amyesukol, at emidinan katuliran, manalangin kami.
Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Biklat mi ing pasbol ning paraiso, king mayap ama panako. Para karing palpikasalang manigapu, king kekang kapatawaran. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Dinawon mi ing kaladwa mo, karing gamat ng igba mo. Para kaniting komunidad, ama nalig keka. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Ngeni po adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Ginong Jesus, bisaking manatili siping mo at talakad lelening kekang krus. Ituro mo keng mikatetagan, banmi sa naeldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katang daon, matanggap larapaning Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo, itindaon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, ing kekatamo ing kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, balikdan mong mitmong pakalulu, ring ke kaming ayin. Manano na sanang ing sakripisyo ng Kristong kekanganak. Idala na kami king bialanganga, uling ya ing ginumi, manggaman king alanganga. Amen. Ing ginumanatili ake kayo. At keka antimurin, Iyat na yulading pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi, ing pamaylasa ning kekang anak, minyesi kanan banipasyag ning metoyatu, ing pamangabos karing sabla,
arapaning kekang kamalan, kulang la ring amanong yapse ring kekeng dila, para king lugod mong mayupaya, ameyakit kapamilataning krus. King krus mi bulalag ing kapatawaran karing tao, King Cruz, migtagumpeyo ing Kristong pinakura. Ulinita kambering sa blangkoro ding anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya ngaming kakanta. Banal ka, Ginoo, banal, banal, at mayupaya. Mit mo'y banwa, mit mo'y yato, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Mapalad yaing daratang, king lagyo ning Ginoo, mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Tunay kapin banaloy pay king panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo. Ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni ing tinape, binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti kong anat ka na niya. Iti yaing ka na kong katawan na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at menungkokan iti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. At layon pupuryan, uling king krus mong banal, linigtas may yato. Uling king krus mong banal, linigtas may yato.
Inyangin gaganakan mi ay pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawin mi yakeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan at layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba mi namang pagamuha mo. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Ban miganap yaking lugod kambening kay kaming Papa Francisco, ring kay kaming Obispo Florentino at Pasiano, ring kay kaming Pari Nolasco, Jasper, Mark Anthony, ding sablang religyoso at religyosa, at ding sablang susuyo king parokyami. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at panenayang subling miye, at ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan at gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria ing Birhen na induning Diyos, kaya benang San Jose ing esposo na, kaya bering anggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. Amen. Gani manalangin tamong mitmong kapanaligan king iba karingamanong tiro ning Ginoo kaya katamo. Ipami at banwa misamban yaing lagyo mo tatanging kayarian mo mi pamintuan ing loob mo ket isulip antibanwa mi pamintuaning loob mo ing kakana ikabos mo kami pinoginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong ke kaming talapangabos. Huling kekain kayarian ating kayu payan
kaman kingalangangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi mo karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sana babalikdan ding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatiling parati kay kayungan. At keka antimurin. Bakit tangining may kakametong tamo king kapayapan? Pakaluluan mo kami, Kordero ning Diyos, ang nilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang nilalako, king kasalanan ning yato, biemuke kami, biemuke kami, ing kapayapan, biemuke kami, biemuke yapan. Oy ni ing kordero ning Diyos, oy ning milalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, Ginuya ko matampang tanggap keka, tapos dapat ikas ikas may may nga nga mano mano mo, mo at kumayap kumayap na na ako. ako.
Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan. Iking tatanggap king kekang amano at kaniting sakramento ning kaligtasan. Ingatan mo kay sana at papanatilyan king lugod mo. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Atin tapong pamangumpisal, potanggat panapon, 4:30 to 5:30. 5:30 ating misa, at kaibat na nitang misa, ating Lenten Recollection, ing speaker tamo, i-Bishop Ambo David. Potaya punggat panapon yan. Ing ginumanatili ya kay kayo. At kaya kaan timurin. Ito kuya ring buntok yo para king bendisyon. O Diyos ay paming malugod at mayupaya, bendisyonan mesa ning balang metong kay kami. Pagkaluban mo keng tune, banal, aparumingo. Apal tomi sana, lalong-lalo na kaniting panawon ning pamagligtas, ing mas mayap ming pangataw. Bendisyonan mo ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, at ding masakit, pakayapan mo sana, at idakereng karelang kasakitan, king kasakitan ning kekang anak, Yesu Kristong ginumi, nung kanino mila adwan deting panalangin, at king pamamilatana ning Birhen Maria, manggaman king alanganga, Amen. at bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.